ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 14-23 उदासीनवदासीनो उदासीनवदासीनो गुणैर्यो न विचाल्यते। पदच्छेदे उदासीनवत् आसीनः गुणैः यः न विचाल्यते। गुणा वर्तन्त इत्येवं योऽवतिष्ठति नेङ्गते। गुणाः वर्तन्ते इति एवं यः अवतिष्ठति न इंगते. वाक्यांशशः विश्लेषण. I have the columns here. अनुक्रमाङ्कः, कर्तृपदीयाः, कर्मपदीयाः, अन्ये सुबन्ताः, विधेयाः, अव्ययानि, कृदन्ताः, तिङन्ताः. उदासीनवत् आसीनः यः गुणैः न विचाल्यते. गुणाः इत्येवं वर्तन्ते यः अवतिष्ठति सः न इंगते. The phrase ityevam in 1C makes the complete vakyamshaha 1C gunaha vartante ityevam objectival of avatishtati in 1D. अन्वयशः शब्दाभ्यासः. यः उदासीनवत् आसीनः गुणैः न विचाल्यते. यः यत् सर्वनाम अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम. उदासीनवत् विशेषणम अत्र नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनम. उदासीनवत् उदासीन उत् प्लस आस धातोः शानच् विशेषण. उदासीन प्रेजेंट पार्टिसिपल. indifferent, unconcerned, apathetic, passive. उदासीनवदासीनम 9.9 hours. तद्दर्शनमुदासीनं त्वामेव पुरुषं विदुः. Taking no part in the creation of the material universe. See Sankhya. In law, not involved in any dispute. Neutral, as a king or nation. Udasinaha, a stranger. A neutral, an indifferent person. Arimitro उदासीन व्यवस्था. शब्दकल्पद्रुमे उदासीनः पुल्लिंगम. उत आस्ते इति उत प्लस आस प्लस शानच प्लस ईदास इति ईत्वम. परतरः इति अमरः. आसीनः आस धातोः शानच विशेषणम. आसीन आसीन प्रेजेंट पार्टिसिपल सिटिंग, seated. आसीनानां सुरभितशिलं नाभिगन्धैर्मृगाणां प्रचालयितं. nodding when seated, falling asleep. आस आसं उपवेशने, to sit. अदादिः द्वितीयगणीयः आत्मनेपदी अकर्मकः set. गुणैः गुण क्वालिटी पुल्लिंगम तृतीया बहुवचनम. न अव्ययम नो नॉट. विचाल्यते वि प्लस चल धातोः प्रयोजकस्य कर्मणि लटि प्रथमपुरुषः एकवचनम. विचल प्रथमगणीयः परस्मैपदी. टू शेक, ट्रेम्बल, मूव. पतति पतत्रे, विचलति पत्रे, शंकित भव दुपयानम. This seems to be from Gita Govinda. To go, to proceed, to set out, to be agitated, to deviate, swerve. But because it is here is prayojakasya, causative, to shake, to move, to cause to swerve, lead away from, to excite, to agitate, stir up, to destroy, rescind, annul, to transgress, violate. अनिष्टंचाप्यनिष्टेषु न तम धर्मं न विचालयेत्. यः गुणः वर्तन्ते यः गुणाः वर्तन्ते इत्येवम् अवतिष्ठति. गुणाः गुण क्वालिटी पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम. वर्तन्ते वृद्ध धातोः लटि प्रथमपुरुषः बहुवचनम. वृत् वृतं वर्तने. टू बी, टू हैपन, टू बी प्रेजेंट. वादिः प्रथमगणीयः आत्मनेपदी अकर्मकः सेट. इति अव्ययम
as such. Evam, like this. Avatishtati. Avastha dhatuh parasmai. Lati prathamapurushah ekvajanam. Avastha prathamaganiha atmanepadi. To remain, stay, abide. To remain, to stay, to abide. To stand still. Make a halt, stop. Avatishtati. Nachashakram vyavasthatum. This is also in 1.2030 and also here 1423. Avatishtati. To stand still. न इंगते सह न इंगते सह तत् सर्वनाम अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम इंगते इंग धातोः आत्मने लटि प्रथम पुरुषः एकवचनम दो इंग इगिंग गतौ टू गो भ्वादिः प्रथमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः सेट अन्वयार्थ ओवरऑल मीनिंग यह उदासीनवत् आसीनः गुणैः न विचाल्यते. He who has cultivated indifference is not disturbed by happenings around. Gunaihi means happenings around. यह गुणाः वर्तन्ते इति एवम् अवतिष्ठति. He who takes it that happenings keep happening. सः न इंगते. He stays unmoved. छंदो विश्लेषण. उदासीन वदासीनो अष्टक्षाणि वदासी एतेषां मात्रः एका द्वे द्वे गुणैर्यो न विचाल्यते अष्टक्षाणि विचाल्य एतेषां मात्रः एका द्वे एका गुणा वर्तन्ते इत्येवम् अष्टक्षाणि न्त इत्ये एतेषां मात्रः एका द्वे द्वे योवतिष्ठति नेङ्गते अष्टक्षाणि तिनेङ्ग एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् चतुर्दशाध्याये त्रयोविंशतितमे श्लोके अनुष्ठुप् छन्दः स्वाध्यायः notes of self study. In Shankara Bhashyam on this shloka, Acharya has noted that avatishtati is parasmai, though avastha is atmani. Acharya suggests an alternative version, anutishtati. There is some curious correspondence between avatishtati and the English verb understands. See, ava means under and tishtati means stands. The meaning of avatishtati as understands does fit very well here. Okay. Converse is the case with ingate, which is atmane, though inga is parasmaipadi. From the perspective of implicit reflection, ingate atmane seems very much appropriate. I am left wondering whether udasinavat asinaha can be taken to simply mean udasinaha. Udasinavat asinaha seems to suggest taking or assuming such a stand, whereas udasina would mean such being the character. This phrase udasinavat asinaha was there earlier in Nachamam tani karmani nibaddhanti dhananjaya udasinavadasinavasaktam teshu karmasu 9-9. So said by Sri Bhagavan about himself. Certainly, he sets the role model for us to follow. So be udasinavat asina. This study is complete with padachhedaha, vakyamshasha vishlesanam, shabdabhyasaha, chando vishlesanam, anvayarthaha, and notes of self-study. The text can be read and downloaded from my blog post, to which links are given in the description box. Shubhamastu.